Saludos, amigas y amigos de Mundo Global. Estamos en un bello lugar de la provincia Sánchez Ramírez. El verdor, la naturaleza, las aves se confunden aquí con el trabajo duro para lograr echar hacia adelante este lugar. Pues observamos también cómo se está preparando las condiciones materiales de este lugar. Al fondo una casita campesina, pero que disfruta de la energía eléctrica. Construcciones que avanzan para el disfrute y la grandeza de este lugar. Ahí ven ustedes cómo están las condiciones de este lugar. Hoy estamos a 15 del mes de septiembre, año 2024. Y aquí en este lugar también se disfruta del bello paisaje y se disfruta también del juego de dominó. ¿Quién está ganando aquí? Está ganando él. Bueno, aquí están disfrutando del juego de dominó. Y el gallo ahí, con su grandeza, con su esplendor. Miren ahí el gallo. El gallo que pica. Se alimenta lentamente, pero con certeza. Miren, cada picazo que da es para el buche. Y ahí ven ustedes este ambiente campesino. Miren qué majestuosidad. Estamos mirando un ganso, señores, un ganso. La majestuosidad del ganso. Ahí está la majestuosidad del ganso, que se regodea en este ambiente de paz y tranquilidad. Ahí está el ganso. Y más allá, señores, la crianza de gallinas. Ahí están en su ambiente natural las gallinas. La música permea el lugar también. Música moderna. Música moderna, Así está este bellísimo lugar de la provincia Sánchez Ramírez. Una meseta, hermosísima, rodeada de pasto. Qué bonito. Las gallinas ahí disfrutando de su ambiente natural. Para Mundo Global, toda la información en sus manos. Directo y en vivo desde la provincia Sánchez Ramírez. Tomás Almonte. De pie frente al mundo. De rodillas ante Dios. Salud, dinero y amor. El reportaje.